Satipatthana Poye Deveri Povyayama Okandidwa Podati Ayunde Tewi Mapia Dini Repshani the T Okandidwa Podati She Hone Kitwa Vido Mapia Shini the T Dini the T She Hone Doyama the Zay the Vilo Dim Hofene Tishare Ayo Domo Mantare Ayoma Change the Luvoli Pong Tadalu Show me no me on Wally Give you so Swim the tea with here mess Ravoli Nobby so David Mania Piotr Navalu a piece of liver. What is the body this? Change Yamalu Change this Pong Tara, Slon Tara, a boy King Pian Tara, the boy you Low Chong Yong Piano, Pong King Pian Tara, the boy you. David Jinjogaro show me no me is that David Colon show me no me. Maya Mel near Piapini at the DCM and the Tassolova. There are the Saruna let in the coupon Savido. Yesterday, Ciara was preaching on the word Satipatthana. And elaboration on that sentence with Okanditwa Pavudati. So the meaning of this phrase is, whenever we note to the object, our noting mind as if it plunged into or it immersed into or pierced into the object. And that way of plunging or piercing is not in a slow manner. That meaning is it should have a rushing manner, and it should be in the object as if it is sinking or as if it is plunging into the object. And that way of noting with rushing mind or plunging mind onto the object is not covering the partial of the object. It should be completely covering the object. So yesterday Ciara was explaining on this meaning of patitawa. That was completely covering. Just like spreading on something, your mind, noting mind, should be spreading on the object, or it is enveloping on the object. So the summarization of this meaning is complete covering or complete spreading or enveloping onto that object. So much so that as it covers, it is as it grabs or it holds to the object. So how from our noting mind, with complete covering and noting in a rushing manner, how we can grasp and hold on to the object, Ciara will explain further with theoretic literature as well with practice going in hand. Bave Povo Gurega Podamia Ayoleo Maka the Diga Show me no me up. The thing don't be a body. Think by me. Go no showing on me, think by me. Mate yo to our own, the day yo to our own, go no think by me. I didn't look at the wall. You have found there, Malaysia.
ဖောင်းမှုအပြည့်အစုံပေါ့ပိန်မှုမှလို့ရှိရင်လည်းပဲပိန်မှုအပြည့်စုံကိုယ်ရအခြားခြားမာတာပြောတာယူစီးတာစိတ်ကတာဆူထမ်းတာတွဲတာခဲတာပူတာနှွေးတာအေးတာပေါ့တာတောင်းတာတင်းတာလှူရှားတာကိုယ်တာဆန်းတာစောင်းတာငဲ့တာညချောက်တဲ့ခါမှာလည်းကြွားတာလှမ်းတာချတာဆိုတာပေါ့ဖြစ်ပေါ်သမျှအာယုံချုပ်မိငုံမိသိမ့်ပိုက်နေရမယ်သို့တော့ပေါ်နေတာကအနှံ့ပြပေါ်နေတော့ဘယ်လိုသိမ့်ပိုက်မိအောင်မှတ်နိုင်ပါမလဲလို့ယောဂီများကတော့တန်တရားနဲ့မိမယ်ဆိုလည်းမိနိုင်ပါတယ်တခါတခါမှလည်းပဲအာယုံမျိုးစုံတစ်ချိန်တည်းမှာရောပေါ်တာမျိုးလည်းရှိပါတယ်တမျိုးတော့ဖြစ်ပြီမယ်လို့နေကြဲကြဲပေါ်နေတာလည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒါမျိုးကြတော့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ဘုံခတ်တဲ့သဘောပါဘုံခတ်ကွင်းပြီးတော့ကွက်ပြီးတော့ရှုမှတ်တဲ့သဘောမျိုးပါပဲသူမှာဖောက်မှုဆိုလို့ရှိရင်ဒီလှုပ်လှုပ်လေးအစတောက်လျှောက်လှုပ်လှုပ်လေးဆုံးသွားတဲ့အထိစိတ်နဲ့ပေါင်းခတ်ထားရမှာပေါ့ပိန်မှုဆိုလို့ရှိရင်လည်းလှုပ်လှုပ်လေးပိန်စားဆာပြီးတော့တောက်လျှောက်ဆုံးသွားတဲ့အထိစိတ်နဲ့ပေါင်းခတ်ထားရမယ်ကွင့်ထားရမယ်ကွက်ထားရမယ်ဟောလေတော့နာမျိုးပေါ့ဥပမာဖြင့်အများနဲ့စုပေါင်းပြီးတော့ရိုက်ထားတဲ့တပ်ပုံကိုအလိုရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အရေးကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သိကျင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အကုန်လုံးခြုံကြည့်လို့တော့မပြီးတာဘူးအကုန်လုံးခြုံကြည့်လို့ရှိရင်တော့အကုန်လုံးလိုပဲမြင်နေရတယ်လို့ပါပဲသို့တော့ဘယ်ဟာမှပြီးမရှိဘူးပြီးတော့ပေါင်ခတ်ပြီးတော့ကြည့်ရတယ်ကွင်းပြီးတော့ကွက်ပြီးတော့ကြည့်ရတယ်ပေါင်ခတ်ကွက်လိုက်ကွင်းလိုက်ကွက်လိုက်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဘောင်ထဲမှာရောက်လာတဲ့ဟာပြီးတတ်တာဖြစ်လာတယ်အများနဲ့ရောနေပြီမဲ့လို့ပေါင်ခတ်လိုက်တာနဲ့သူ့ဟာတနယ်လိုဖြစ်သွားတော့ပြီးတတ်တာဖြစ်လာတယ်နောက်လိုပါပဲဖောက်မှုဆိုလို့ရှိရင်အစကတောက်လျှောက်ဆုံးသွားတဲ့အထိအကုန်လုံးခြုံမိရမယ်ငုံမိရမယ်ပေါင်ခတ်မိရမယ်ကွင်းပြီးသားကွက်ပြီးသားဖြစ်သွားမယ်သိစီပြီးသားဖြစ်သွားမယ်လားပါဠိတစ်စက်မှမကြံရအောင်ပိန်မှုမှတ်လို့ရှိရင်လည်းပဲသူနည်း၎င်းမယ်ဘာပဲမှတ်ပေါ့လေပေါ်သမျှအာယုံအဲ့ဒါလိုပေါင်ခတ်ပြီးတော့ကွင်းပြီးတော့ကွက်ပြီးတော့ပေါ့လေမှတ်လို့ရှိရင်တော့အကုန်လုံးခြုံပြီးငုံပြီးသိစီပြီးအောင်မှတ်နိုင်တဲ့အနေအထားအထိရောက်လာတတ်ပါတယ်ကိုယ်ကသာအလေးကျင့်လုပ်ပြနိုင်ဖို့ပါပဲဒါအရေးကြီးပါတယ် In our meditation, whatever the object occurred, then to that object, as we focus our mind, we must be covering on, the noting mind should be covering on the object. It should be completely covering or spreading over the object. So the main point we should understand is there should be a complete covering or complete enveloping onto the object, whatever the object we may be noting. So, for example, is if we are noting to the rising phenomenon, our noting mind should be completely noting onto the object with our mind covering on it. Likewise, if we are noting on the falling too, our noting mind should be completely covering on the falling process too. So in that way, if our mind can cover on the
whole process of this rising and falling, then we will be understanding the true characteristics as hardness, softness, roughness, flowing nature, stickiness, hot, warmth, cold, stiffness, tension, motion, etc., as well to the lifting, pushing forward and stepping down. There are numerous things one will come to understand. So Sarah explained, because as Sarah have pointed out in that manner, how are we going to cover to that object? Maybe yogi may be thinking in that way. So at times, sometimes when we focus our mind onto the object, the scope of the object maybe sometimes it will be quite wide or big. So we must make a boundary onto the object. For example, make a boundary or a demarcation onto the object. That is called as the covering onto the object. So for example, if we follow to the rising phenomenon, as soon as the motion on that rising phenomenon started, then till it reached to the end of that process, our mind must be completely covering or enveloping onto the object, so much so that that scope of our objective field confined only onto that object. So likewise, if we are following to the falling process too, if we mark with our mind completely covering onto the process of falling, then with that demarcation or making a boundary from our mind, because it covers completely, so we will be able to follow from the beginning to the end of the process. So this is the way to come to see the object's nature clearly. Sarah gave an example like, if you are looking into a group photo, you want to see a certain person clearly. But if you are looking into the group photo just as it is, you cannot point out the person you want to look carefully. So that you have to make a boundary to that person, or make a circular on him, or make a mark on him, so that you can see to that person in a group photo clearly. So likewise, whether we are following the rising or to the falling of the object, we must be following it from the beginning to the end of the process, making a demarcation or a boundary onto that object as our mind is completely covering or enveloping on it to come to understand the nature. So in that way, if we are able to in that way of covering or enveloping or spreading over onto the object with our noting mind, then there is nothing will be left out from your observation mind, because with that concise noting or condensed noting, then you come to understand all the truth of the nature. So that's why Sarah says this is the way how we will come to understand the nature of the object. So to come to reach to that level is, as we are practicing, so as we goes on practicing, when the time you come with our right mind to understand all these natural, all these nature, we will come to understand. လောကမှာစိတ်မချရတဲ့နေရာအနှောက်အယှက်ပေးတဲ့နေရာဌာနတွေမှာဆိုရင်လုံခြုံရေးဆိုတာကြိုပြီးတော့ချထားတယ်။အဲဒီလုံခြုံရေးကလည်းပဲပြည့်ပြည့်စုံစုံတောင့်တောင့်တင်းတင်းတောက်ဆအောင်ပေါ့လေဖြန့်ချထားနိုင်မှအနှောက်အယှက်ကင်းတာပါ။ဒီရန်သူဝင်ရောက်ပြီးတော့မနှိမ့်ဆက်နိုင်တာပါအခုကိုယ်တွေကပေါ်သမျှအာယုန်လေးပေါ်သေးမှာပေါ့လေနှစ်နှစ်ဆက်ဆက်ပြန့်ပြန့်ပြူပြူဖုံးလွှမ်းသလိုပေါ့လေဖြတ်ကျက်တဲ့အနေမျိုးရောက်အောင်လုပ်တဲ့သဘောကတော့
ဒီပေါ်လာတဲ့အာယုံဟာကိလေသာဝင်ရောက်ပြီးတော့နေရာမယူနိုင်အောင်လို့အရင်ဥထားရတဲ့သဘောမျိုးပါပဲဘုဒ္ဓလောစီကဘုန်းကြီးကပြောခဲ့ပါတယ်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ပေါ်သမျှယုံနာတရားတွေဟာဘူမိလို့ပြောခဲ့ပါတယ်ပဂရိမြေကြီးဟာတက်ရှိတဲ့မဲ့အရာဝတ္ထုတွေရဲ့တရားအပင်တွေပေါက်ရောက်ရာပေါ့တစ်ပင်မျိုးစုံတွေပေါက်ရောက်ရာဖြစ်ပါတယ်ဒီပဂရိမြေကြီးနဲ့တူတဲ့မိမိတို့ရဲ့ခန္ဓာမှာပေါ့မိမိတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာဖြစ်နေတဲ့ယုံနာတရားတွေဟာလည်းပဲပဂရိမြေကြီးလိုပါပဲပဂရိမြေကြီးဟာအသုံးမကျတဲ့အပင်တွေပဲအပေါက်များတာကျေပြန့်ပြန့်ပဲပေါက်နေပါတယ်အသုံးကျတဲ့အပင်များတော့တမင်္ဂလာဆက်ယူရတာပဲနှီးရပါတယ်ဒါပဂရိမြေကြီးကိုအကျိုးရှိစွာနဲ့အသုံးမချတတ်လို့ရှိရင်တော့ပေါက်နေလေပဲထုပြအောင်ပေါ့တောထအောင်ပေါက်နေမှာပါပဲရှင်းလင်းလို့မရနိုင်အောင်ပေါက်နေမှာပါပဲအဲ့တော့ပေါက်ပင်တွေရှင်းပြီးတော့အသုံးကျတဲ့အပင်တွေကိုလိုအပ်တယ်လို့ပေါ့လေပြုပြင်ပြီးတော့အသုံးချပြီဆိုလို့ရှိရင်အကျိုးကျေးဇူးတွေအများကြီးရှိလာတာပဲ။အပင်လေးစပြိုးတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့ကျွဲတို့နွားတို့အကောင်ပလောင်တွေပေါ့လေဝင်ရအောင်ခြံခတ်ရတယ်။သိတော်သလောက်ရန်ခါအဆူရရအောင်ဆိုပြီးတော့ရေလောင်းနဲ့ပေးရတယ်။ဒါရေတော်မြှောက်ပေးရတယ်ရေတော်မြှောက်ပေးတယ်ဆိုတာအမြစ်တွေပေါ်လာလို့ပေါ်လို့ရှိရင်လည်းအမြစ်တွေဖို့ပေးဖို့မြေကျက်လို့အမြစ်တွေအတော်မကောင်းလို့ရှိရင်ကျက်နေလို့ရှိရင်တမင်နဲ့ပါနဲ့ကြီးဆွပေးလိုအပ်လို့ရှိရင်လည်းမျိုးစားလေးထိုက်တန်များပေးပြီးတော့ပင်ဖြစ်ပိုးတွေမကြရအောင်လည်းပဲကြိုတင်ကာကွယ်ပေးပါအောက်ထိပ်ဆုံးအားဖြင့်ပြင်းမှုခင်လေးတွေတော့မှစိုက်ထားတဲ့ပြုတ်ပင်တွေပေါ်မှာမညှိမတော်ရအောင်ပေါ့လွတ်လပ်လေးဖြစ်အောင်ပြုပြင်ပေးပြီဆိုလို့ရှိရင်ထူးထူးခြားခြားကြီးကိုမိမိစိုက်ထားတဲ့အပင်ဟာအနှောက်အယှက်တွေကျင်းပြီးတော့စိမ့်လန်းစုပ်ပြေးပြီးတော့ဖွင့်ဖြိုးဖြိုးနဲ့ဖူးချိန်ဖူးပွင့်ရင်ပွင့်တီးချိန်တီးလာတော့အဲဒီခါကြလို့ရှိရင်အရေးရွှမ်းပြီးတော့အမှန်တရားချုပ်ပြီးတဲ့အသီးတွေစားရတယ်လို့ပြောလိအဲ့ဒီအခြေအနေမျိုးပြောင်းမှန်းပြီးတော့ကိုယ်ပိုင်တဲ့မြေကွက်ကလေးပေါ်မှာအကျိုးရှိစွာနဲ့အသုံးချတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖို့ရတော့ဖို့တန်နဲ့တည်ပြီးစားပြီးနေဆိုင်လို့ရှိရင်ကိုယ်အတွက်အကျိုးရှိပါတယ်သို့တော်မြေကြီးကတော့ဒီမြေကြီးပဲအသုံးမချတဲ့အခိုက်အတန့်မှာအလကားပေါင်းဝင်နေပေါက်နေတာပဲစနစ်တကျအသုံးချတတ်လို့ရှိရင်တော့တည်ပြီးစားပြီးတော့ပြင်လေးပေါ်နေတာတွေဖြစ်တာပဲအဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့တွေရရှိထားတဲ့ယုံနာခန္ဓာကြီးဘဝဖြစ်စဉ်ကြီးဟာမြေကြီးပဲမြေကြီးနဲ့တူတာပဲအသုံးမချတတ်လို့ရှိရင်တော့သာဂဒေါသမောဟကိလေသာတွေဟာပေါင်းဝင်နေဟာပေါ့လေအကန့်အသတ်မရှိထူးထူးထပ်ထပ်နဲ့တော်ကြီးလိုဖြစ်ပြီးကိလေသာတော်ကြီးလိုဖြစ်ပြီးတော့ပေါက်နေတာပါပဲအဲ့ဒါကိလေသာပူမိလို့ဘုရားပြောခဲ့ပါတယ်အသုံးချရလို့ရှိရင်တော့ပညာဘူမိဖြစ်တာပါပဲအတူရုပ်ဆိုလို့ရှိရင်မရှိမိလို့ရှိရင်မရှိမိတဲ့အခိုက်အတန့်မှာကိလေသာဘူမိဖြစ်တယ်ရှုမိလို့သိတဲ့အခိုက်အတန့်မှာပညာဘူမိဖြစ်တာဒါပဲအခိုက်အတန့်လိုက်ပြီးတော့ကိလေသာဘူမိဖြစ်လိုက်ပညာဘူမိဖြစ်လိုက်ဆိုတော့ဒီလိုဟုတ်အခုပေါ်လာတဲ့အာယုန်လေးအတိပညာအပင်လေးပေါ့လေပေါက်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ဒီလိုပဲ
အမျိုးမျိုးနဲ့ကာကွယ်ပြီးတော့ပေါ့လေပေါင်းဝင်ကြီးမပေါက်ရအောင်ဆိုပြီးတော့အမျိုးမျိုးသောနည်းနဲ့ကာကွယ်ပေးနေရပါတယ်ကာကွယ်ပေးတဲ့နေရာမှာပြတ်ပြတ်နက်နက်ဖြစ်အောင်ဖြန့်ကျက်ပြီးတော့ကာကွယ်ရတယ်ဆိုတာနားလည်ထားဖို့ပါပဲနည်းမျိုးစုံနဲ့ကာကွယ်ရတယ်ဆိုတာနားလည်ထားဖို့ပါပဲShara explained, in this world, if you have to go to a place which is not safe at all, or it can even endanger to you, then you need to have a sentry all over in every direction, or you have to spread out the guards so that you are staying in safety. So only when the guards are filled or spread out in every corner, then your life is safe. So likewise, in our mind too, if we have to note onto the object, that's why it is very important to spread out, to cover up or covering or spreading from our noting mind and completely enveloping onto the object as soon as it occurred. So if we can note it instantly onto the object as soon as it occurred with that prescribed nature as covering, spreading or enveloping, then that is the time our noting mind is getting upper hand, or in the substitute of kilesa we are getting the upper hand. So that's why Shara gave in the last lecture too, Shara have explained to us that this khanda, this mind and matter, is nama rupa, is the bhumi. Bhumi means it is the domain or abode. So this earth is the abode or domain for all the living and non-living things on this earth. Not only the living, all the other creatures plus all different types of trees, and there may be among the trees too, they are useful and unuseful, or poisonous, and weeds are also growing on the tree. So that's why this body, mind and matter aggregate is equivalent like the bhumi, like the earth or the abode to oneself. So on this earth, if the land is not clear up or make up properly, then all the weeds or unuseful plants or the poisonous plants will be growing. But if you have a land and you want to make it a useful land, then you have to take out all these weeds and poisonous plants. So how we have to make it useful on that land is, you need to do what you have to do by killing the weeds and take out some of the young plants which are not useful in the field of your plantation. So not only that, for the plant you are going to for the tree you are going to plant on that site, you need to prevent it from the outside interventions. For example, like cows or cattle can step on it. So you have to make a fence so that no cows or dogs can come and stamp on it. So you make a fence. And at times too, not only you have to pour water for the growth of the tree, but also you need to put in some of the fertilizers, or you have to make the soil smooth, so you have to dig up the place and add in with additional fertilizers, etc. And also to prevent from the destroy of the insects, sometimes you may need to spray insecticides on that plant, on that plant. And even though you have done such a lot too, when the tree started to grow, then
For the growth of the tree too should be bloom to a well and full bloom tree. Even the webs, spider webs, should be taken out carefully. So in that way, if you are taking care of the plant you have been growing, you have been looking after, then that tree will come into a full bloom tree and it will bear sweet fruits that will become a useful plant to you. So this land is, if you are looking after in that manner, it will bring benefits for one. But if you just keep it like that with weeds and unuseful plants, then it will be always covered up with unuseful plants and weeds, etc. So likewise it goes to our mind and matter, or the aggregate. As we are spending our lifespan as a being with this aggregate of mind and matter as an abode to this mind and matter, these greed, anger and delusion are like the weeds in ourselves. So if we are not correcting or dispelling all these weeds of greed, anger and delusion, then all the while in our mind and matter aggregate it will be the abodes of kilesa, that is the domain of defilements. But if we are able to train or correct ourselves with proper training, then we will have Pinya Bhumi, or wisdom abode or wisdom domain will be built within ourselves. So that's why Sarah explained that if we fail to note for a moment, then Kilesa Bhumi dwells in us. That is the abode of defilement dwells for that moment. If we note for a moment, then Pinya Bhumi or wisdom abode or wisdom domain dwell in us. So that's why to nurture the growth of sati plantation, Pinya or wisdom plantation, we need to nurture with due care and with numerous ways and means too. So that's why Sarah says to nurture these plantations of mindfulness and wisdom in ourselves, we need to make lots of prevention. As well, we need to spread over all the guards and protection in numerous ways. Only in that way we can obtain Pinya Bhumi, that is a wisdom abode. တတိထားမှုဟာနေရာဌာနတိုင်းလိုအပ်ပါတယ်နေရာဌာနတိုင်းဆိုဘယ်နေရာမျိုးမဆိုပေါ့လေသွားရထိုင်ရအရိယပု၄မျိုးလုံးမှာဒီဘယ်လိုပဲနေပေါ့ခင်းကြီးခင်းငယ်ဆွတ်နာကအစပေါ့လေအဲ့ဒီနေရာဌာနမျိုးမှာဒါတွေလည်းတတိဆိုတာပါရပါတယ်တတိအဆောက်အအုံရှိနေလို့ရှိရဲ့ကိုယ်နှုတ်စိတ်၃မျိုးလုံးအပြည့်နာစာကင်းပြီးတော့တန့်ရှင်းမှုတွေဟာတတိဆုံးအားကောင်းသလောက်ပေါ့လေရနေတတ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဘုရားမြတ်စွာကတခုတည်းသေးကြသောအဆောက်အအုံရှိသူဖြစ်ရမယ်လို့ဒီလိုမိန့်ကြားခဲ့ပါတယ်။ဧကရေခောဟောတိဆိုတော့ဒီကရကောတခုတည်းတေကြသောအဆောက်အအုံရှိသူဖြစ်ရမယ်တခုတည်းအဆောက်အအုံရှိသူဖြစ်ရမယ်ဆိုတာဘယ်ပုံပဲနည်းပါတော့လို့ဆိုတော့ဣဒဘိက္ခုဘိက္ခုသတ္တရခေနចេတ္တသသမဏဂတောဟောတိတဲ့လို့ဆိုထားပါတယ်ဤသာသနာတော်ကဒီငါဖျားရဲ့အဆုံးအမခံယူရာသာသနာတော်မှာဘိက္ခုဆိုတာရှိပါတယ်ဘိက္ခုဆိုတာဘဝတွေအမျိုးမျိုးဖြစ်လိုက်ပြက်လိုက်အမျိုးမျိုးပြောင်းလဲနေတာကိုပေါ့လေအပြစ်တွေမြင်ပြီးတော့ဘဝတွေဖြစ်လာမှကြောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြောက်တာပေါ့ကြောက်တယ်ဆိုတာဒေါသကြောင့်ကြောက်တာမဟုတ်ပါဘူး
တတ္တိကြောင့်နဲ့အကြောင်းရမဟုတ်ပါဘူးဉာဏ်ကြောင့်ကြောက်တာပါဉာဏ်ပါတဲ့ကြောက်လာဉာဏ်ဒါရီဟာယုံနာတရားတွေဖြစ်နေတာဘာမှနှစ်သာရရှိတာမဟုတ်ဘူးကိုကကြိုခြင်းပဲလို့အိုးလာတာပဲကိုကမာခြင်းပဲလို့နာတာပဲကိုကနေခြင်းပဲလို့သေတာပဲကိုရှိတော့ကိုဆင်းရဲစိတ်ရှိတော့စိတ်ဆင်းရဲကိုကအမှားကြီးပြုလုပ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဘဝထားတော့ဒီဘဝမှာပဲအမျိုးမျိုးဒုက္ခတွေကြုံရတာပဲဘဝရှိလို့ဒီလိုဆင်းရဲတွေကြုံရတယ်ဆိုတာပေါ့လေနိလန်းကျစဉ်းစားတတ်သူဟာဘဝဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာပေါ့လေသင်ရင်တွေးစားပြီးတော့ကြောက်လာတတ်တယ်အဲဒီလိုကြောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုပါဠိလိုဘိက္ခုခေါ်ပါတယ်ပိုင်ဆိုးနဲ့ဝတ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲဒီလိုကြောက်လို့ရှိရင်အဲဒီပုဂ္ဂိုလ်ကဘိက္ခုပဲပိုင်ဆိုးနဲ့သင်္ကန်းမိုးထားပြီမယ်လို့အဲ့ဒီအခြေအနေစဉ်းစားပြီးလို့ကြောက်လို့ရှိရင်လည်းပဲအမျိုးသားကြောက်လို့ရှိရင်လည်းအမျိုးသားဘိက္ခုပဲအမျိုးသမီးကြောက်လို့ရှိရင်လည်းအမျိုးသမီးလည်းဘိက္ခုပဲနိလယဉာဏ်ကြောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်သမျှဘဝတွေပေါ်မှာပေါ့လေဘဝတွေဆက်ဖြစ်မှာကိုကြောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်သမျှဘိက္ခုစရင်ဝင်တာကြီးပဲသို့တော့ကြောက်ရွံ့နဲ့ပြီးဗလားဆိုတော့ကြောက်ရွံ့နဲ့တော့မပြီးဘူးအခုလိုဆင်းရဲတဲ့ဘဝတွေဖြစ်နေရတာဟာအကြောင်းရှိတယ်ကိလေသာတွေအကြောင်းကြီးပဲဒါကဒေါသမောဟကိလေသာတွေအကြောင်းကြီးဖြစ်ရတယ်အဲ့တော့သူတို့ကြောင့်ဘဝဆင်းရဲတွေမကြုံကျင်ပဲနဲ့ကြုံရတာယုံဆက်စုပ်သူဟာဆင်းရဲကြီးအကြောင်းကိုမညာမတာပေါ့လေနိလန်းကြနှိမ်နှင်းပယ်တတ်နိုင်ဖို့ဒါပဲရှိတယ်အားနဲ့အောင်လည်းပဲလုပ်ရမယ်တိတ်တစ်ပိုင်းပြုတ်အောင်ပြတ်အောင်လည်းပဲဖြုတ်ရမယ်ဖြတ်ရမယ်နှိမ်နှင်းရမယ်လုံးဝနှိမ်နှင်းနေပြီဆိုရင်ပိုကောင်းတာပါလေအဲ့ဒီနှိမ်နှင်းတဲ့နည်းတွေကတော့သီလသိက္ခာသမာဓိသိက္ခာပညာသိက္ခာဆိုတာသိက္ခာ3ရပ်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီသိက္ခာ3ရပ်ကျင့်ပြီးတော့နှိမ်နှင်းလို့ရပါတယ်ဖောက်ခွဲဖြစ်စီးဖြစ်လို့ရနိုင်ပါတယ်ဒီတော့တန်တရားပြီးကြောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာယုံနာခေါ်တဲ့ဘဝတွေစက္ကစက္ကဖြစ်ရတာကိုယုံမှုဆက်စုပ်ကြောက်လို့ရှိရဲ့အဲ့ဒီယုံနာတန်တရားဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းကိလေသာတွေကိုသိက္ခာ3ရပ်နဲ့နှိမ်နှင်းဖြစ်စီဖို့ပဲဒါပဲသိက္ခာ3ရပ်ဆိုတာကိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာဟာသိက္ခာ3ရပ်ဒီထဲမှာပါနေပါတယ်သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားပြည့်စုံသောအထုဖို့ပါပဲအဲ့ဒါလိုအထုတ်နေလို့ရှိရင်အကျမ်းအလတ်အနုကိုယ်တွင်အနည်းဆုံးကိလေသာတွေဟာကိလေသာတွေကိုပေါ့လေနှိမ်နှင်းနေတာပဲအားနဲ့အောင်ပြုလုပ်နေတာပဲအဲ့လိုပြုလုပ်နေတာဒါကိလေသာတွေကိုဖျက်ဆီးနေတာပဲသူကအဲ့တော့ဘိက္ခုဆိုတာကိလေသာကိုနှိမ်နှင်းဖျက်ဆီးသူအားနဲ့အောင်ပြုလုပ်သူအပြတ်ရှင်းသူလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ဘဝတွေပေါ်မှာအပြစ်မြင်ပါမှကိလေသာနှိမ်နှင်းတဲ့နိလန်းကြီးရှာဖွေပြီးတော့နှိမ်နှင်းဖြစ်တာပဲအဲ့ဒါလိုနှိမ်နှင်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာရှင်ဟန်လည်းရှိတာပဲအမျိုးသားလည်းရှိတာအမျိုးသမီးလည်းရှိတာပဲနတ်တွေဇမားတွေလည်းရှိတာပဲဒီတော့အကုန်လုံးဘုရားဆုံးမခံယူတဲ့နယ်ပယ်ထဲမှာဆိုရင်ဒီသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာအကျင့်ကိုကျင့်သူဟာဘိက္ခုစရင်ဝင်တာကြီးပဲဘိက္ခုစရင်ဝင်နေပေါ့အဲ့ဒီဘိက္ခုစရင်ဝင်သူဟာဘာလို့ရမလဲလို့ဆိုတော့သတ္တရကေနចេတ္တသမဏဂတောဟောတိတဲ့တတိတိဟူသောအဆောက်အအုံရှိတဲ့စိတ်နဲ့ပြည့်စုံလို့ဖြစ်ရမယ်လို့ဆိုပါတယ်စာစကားဖြစ်နေတော့သိရတာနည်းနည်းခက်ပါတယ်ဆိုလိုတာကတော့ဖြစ်တိုင်းမှရှိသတိပြုစောင့်ဖို့ဆင်တာဒါပါပဲဖြစ်တိုင်းမှပဲဖြစ်တိုင်းမှဆိုတာ
ကိလေသာဖြစ်ရာကနေပြီးတော့ပေါ့လေမြင်တိုင်းမှကြားတိုင်းမှနားတိုင်းမှစားတိုင်းမှထိတိုင်းမှဒီတိုင်းမှဖောင်းတိုင်းပိန်တိုင်းကိုယ်တိုင်းဆန်တိုင်းစောင်းတိုင်းငယ်ကိုယ်တွေကပေါ်သမျှဟာဒီပေါ်တိုင်းရှုမှတ်ပါတဲ့ဒါဆိုလိုတာပါပဲအဲ့ဒါတတိပေါ်တိုင်းသောအာယုပေါ်မှာဖြန့်ကျက်ထားတာပါပဲဖြန့်ချထားတာပါပဲတတ်ချထားတယ်လို့ပေါ့လေမတိကြတဲ့ဒီအထောက်အရှိရှိတဲ့နေရာမှာလုံခြုံရေးတက်ဖြန့်ချထားတယ်ပေါ့လေဖြန့်ချထားတာပါပဲအဲ့ဒီသဘောမျိုးကိုပြောပါတယ်တတိကမဥရင်တော့ကိုယ်ခံရမှာပဲလုံခြုံရေးမကောင်းရင်တော့ခံရမှာကြီးပဲဒါသိကြတယ်အဲ့တော့လုံခြုံရေးရှိရမယ်အဲ့ဒါလည်းနောက်ရှိရှိတဲ့နေရာမှာလုံခြုံရေးကောင်းရမယ်လုံခြုံရေးတောင့်ရဒါပါပဲလိုလို့ရှိရင်လည်းထပ်ဖြစ်ရမယ်အခုကြီးလည်းပဲယူရမှာအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်လောက်ပဲအနောက်ရှက်ဝန်းကျင်ကရှိနေပြီမဲ့လို့လုံခြုံရေးကောင်းတောင့်တင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်အနောက်ရှက်ကင်းတယ်နေနိုင်တော့တာပါပဲအဲ့တော့တတ္တဝါတွေလူတွေနဲ့ဒီပြမာတွေပေါ့လေသံဃာဒေါသမောဟကိလေသာယန္တုလုံးလုံးချုံချုံဖြစ်စေခြင်းလို့မြတ်စွာဘုရားကတတိတိဟုသောအဆောက်အအုံရှိသူဖြစ်ပါဆိုတာပေါ့လေပေါ်တဲ့ရှုမှတ်ပါလို့ရတဲ့တုန်းကလည်းသဘောပါပဲ Sarah explained to have sati or steadfast mindfulness is how far we should have. We should have a sustained and continuous mindfulness in everywhere, not only in your four postures, whatever you are doing, all the activities as well, we should have mindfulness. Even while you are urinating or you are opening your bowels as well, you must be mindfully acting and observing. So in that way, if there is a continuum of mindfulness is there, then sati power will becoming very strong. Much and more the power of mindfulness is there, then that will make your mind more pure and strong. So Sarah explained that as Buddha have guided that all the beings should have one kind of God. That is, one kind of God means none other than this sati. So Sarah cited the Pali phrase, and that meaning is, in this sasana means the teaching of the Lord Buddha. So the Buddhas, whoever are in the dispensation of Lord Buddha, they are termed as bhikkhus. So bhikkhu, Sarah explained that as for one who has seen the true suffering as by getting as a life or becoming as a life, one would see all the suffering and all the weaknesses in life, then one become so scared or so afraid with wisdom. So because one wants to strike very hard, this kind of urgency developed in one is not due to aversion, because the person is coward, that's why he is not thinking that way. He is having the wisdom, that seeing with that wisdom, one becomes so scared to become as a being again. So that's why that person wants to hold on to the dispensation of Buddha. So once we become as a being, however we want to live young, we are aging time and time. However we want to be healthy, we have to sick and ill. However we want to live long, we have to meet with death. So whatever from the physical suffering that have to undergo, we have to suffer from these physical suffering. Whatever the mind encounter to a kind of suffering or numerous ways of suffering, because of this presence of mind, we have the suffering. So why this
mind and matter exist is because we do have this bhava or life is here. So because by becoming as a being, then all are undergoing into numerous stages of suffering. So to eradicate or liberate yourself from these kind of suffering is we need to practice methodically or systematically. So Buddha prescribed that whomsoever seeing the suffering or scared of becoming as a being, then they are regarded as a bhikkhu. So to this word bhikkhu, Sierra explained that whomsoever see the suffering by becoming as a being is those who adorn the robes, they are also bhikkhu. But with this kind of awareness from the knowledge, if occurred in man or woman too, these lay disciples too are also inclusive in bhikkhu. So whosoever they may be, whether the monk or the layman or the woman who have this kind of knowledge, then they are so afraid to become as a being again. But with that, because they are so afraid, that frightening or scared with the wisdom is not enough for a bhikkhu. But one needs to learn and practice methodically or systematically. So to become as a being, once you started to become as a being, all the several stages or numerous stages we have to undergo as suffering. So after all, as these are the suffering stages, just the continuum of the suffering stages, then we have to come to understand what are the causes of this suffering. So these suffering are due to the presence of kilesa or defilements in us. These defilements are the main cause for one to undergo the chain of suffering. So if we have to undergo the chain of suffering, we must understand that these defilements are how disgusted to have in one, how hateful and how unworthy to have in one. So in that way, if we come to see the nature of defilements, we must train ourselves to eradicate all these causes. So to eradicate these causes means we need to learn the system how to eradicate these defilements. So as after we have learned, we need to take up the practical walk, that is the Satipatthana Dhamma practice. With this Satipatthana Dhamma practice, in the beginning, in the line of our practice, we will weaken the kilesa or the defilements, and later on we will cut off parts of the defilements, and in the end we will be completely extinguishing all these defilements at one time. So to reach to the end, to extinguish all these defilements means none other than the training of three noble training, that is Sila, Samadhi and Panya training of morality, concentration and wisdom. So if you have reached to the end of this path, then you would completely destroy all these causes of defilements, or you explode and dispel all these defilements within yourself. So in that way, one has to come to understand that by having this Nama-rupa process as one is how disgusting to have. So to come to the end of this Nama-rupa process, we need to find the cause, and these causes are none other than the defilements within ourselves. So as these are the causes which lead one to succumb to the lineage of suffering, then we have to eradicate them partly and then to complete eradication. So to reach to the end of this practice means we need to fulfill till we accomplish the practice of Satipatthana Dhamma practice. This Satipatthana Dhamma practice too is the one with three kinds of training of morality, concentration and wisdom. So in that way, as we goes on training ourselves,
the innermost enemy within us, these are the defilements, we are, from moment to moment, we are making them weak. And then later on we will be able to eradicate them completely. So as for a bhikkhu who do really want to eradicate all these causes of suffering, then at one time, if they can pursue this Satipatthana Dhamma training, then at one time they will surely extinguish all the causes of suffering. So in the lifetime, one needs to see the deficiencies or the faults or the weaknesses or the suffering. Then we will have the urge to expel all the causes. These are the defilements. So to expel all these defilements, then whether you are a monk or a layman or a woman or a deva, whomsoever have seen the causes of the suffering, they have to take up the Satipatthana Dhamma practice. Once they are within the dispensation of Buddha's teaching, then all are inclusive in this word bhikkhu. So that's why